Аибашьра анцоз ихадоу арратә операциақәа ируакуп Цагератәи ажәылара, сентиабр 15, 1993 шықәса рзы излагаз. Абжьыуаа рқыҭақәа жәпакы алахәын: Ӷәадаа, Кәтолаа, Лашькьындараа, Џьгьардаа уҳәа гәыԥқәа ркомандирцәа ирыман адҵа. Уи адҵа анагӡара даара иуадаҩын, избанзар Цагера ахырӷәӷәарҭа бџьарла еибыҭан, насгьы аӷа ацхыраара иоуан Очамчырантәи, амҩаду ақырҭқәа рнапаҿы иҟан. Ус имариамызт Цагера ажәлара уи аанкылара. Ҳаибашьцәа ибзиан еилыркаауан ԥсыҭбарада ишзеилымгоз, аха аиааира аагараз аԥсуаа реизнагоз амч даҽа мчык алалон. Мрагыларатәи афронт аибашьратә гәыԥқәа рхахьы иргоит ахыдҵа. Абри нас, абри аоперациа иалагаанӡа, нас аперемирие ҳәа ҟаҵаны иҟан мызкы инеиҳаны. Нас асменақәагьы ус хәыҷ-хәыҷы иаауаз ҳаан, егьин Лабракәын ҳахьтәаз, тревога ҳауит. Нас атревога анҳауагьы, иҟаз уаҩҵас ирҳәаӡомызт, избанзар хәыҷык нас аамҭақәагь шыҟаз жәдыруан, уиаҟара адырра анахьгьы роур ҳәа ишәон. Абра ҳааизыргеит зегьы. Нас абас, абас иҟоу рҳәеит, Цагьала ҳақәларан ҳауп, уаха рҳәеит. Ауха иахыргеит. Нас иржьозар акәхарын, сыздырам. Ауха иахыргеит, нас амза 15 ауха ҳдәықәлеит. Еиҿаҳкааит хьынҵҟак. Аҷкәынцәагьы, Ӷәадаа, Џьгьардаа, Кәтолаа, Седу зегьы абрахьтә иаҵанакуаз зегьы-зегьы аҽеибыҭаны ажәылара абрахь иҭахын, аха Лабра ҳгылан ҳара в основном, последний, Лабра, Кәачара ганы Лабра ҳгылт. Лабрантәи ҳандәықәлоз абрахь Цагера аӡбахә ҳҳәарц ҳҭахызар, Цагера ижәылаз аҷкәынцәа зегьы иахьа героицәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убысҟантәи ажәылара иҟаз аҟны. Оҭар Барганџьиа Цхинҵҟараа ркомандир, агәыԥқәа еидҵаны командир хадас дҳарҭеит. Ӷәадаа ргәыԥ Аԥсны ахьӡын. Ҳара Маугли абас хгәыԥкны, уажәшьҭа исгәалашәо. Ана амҩаду еихҵәаны, ԥыҭк хәыҷык аҩада иҩаскьаганы, аԥшырҭа ҳалсны, уа ажра дуқәа аан, ҳамҩаԥызгоз хаҵа даҟан, аратәи аҭыԥқәа бзианы издыруаз, убри ҳишьҭагыланы, абри аҵх аҽеиманакуеит анырҳәо аамҭа, зынӡа ианылашьцыло аамҭа азыҳәан алашьцара ҳцалакны, абра ақыҭа аҵыхәан атонкзавод ҳәа ыҟазаарын убысҟаноуп уигьы анаадырыз, убри атонкзавод азааигәара ҳааит. Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа усҟантәи аамҭазы Мрагыларатәи афронт аҿ актәи аполк еиднакылоз хә-баталионк дҵаҟаҵаҩыс даман. Ҵакыс иамаз Цагератәи ажәылара, насгьы иахьынӡанагӡаз ахықәкы дазааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿ. Жәыларак имҩаԥысӡацызт, иара аҟәамаҵамақәа зегьы рылацәажәан, аплан ҟаҵаны, ишьҭыхны, разведкоума, ҽакоума, ҽакоума, уи мчыбжьыла, 10 мшла ҳанадхалоз аан, дасу ҳаӷа дахьгылаз, дызҿыз мдыркәа, ус ажәылара ҳәа ҳзааҵаӡомызт. Нас иаан акомандаҟаҵаҩ Мрагыларахьтәи аибашьра ахәҭа Мираб Кьышьмариа напхгара ззигоз, аштаб хадас даан Баҭал Џьапуа Рушьни-иԥа, комиссар ҳәа ҳазҿу, усҟан ус иахьӡын, даан Аӡынба Гашек Ҷыка-иԥа, акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩыс даан Денуар Асланӡиа, нас еиҭа гәыԥҩыла ирацәаҩын, даан убраҵәҟьа Логәуа Сергеи Михал-иԥа, ирацәан иаҵанакуаз, нас Акакь Џьапуа уҳәома, Џьопуа Славик уҳәома, зегьы уажәы исызҳәаӡом, исыҵанакуаз иаан хә-баталионк. Уи Ӡҩыбжьатәи, уи Аҭаратәи, уи Кындыӷтәи, Кәтолтәи, Ӷәада, Лашькьындар ҳәа еидызкылоз, Кәтолтәи абаталион Џьгьардатәи агәыԥ алан. Нас еиҭа иҳаман ҩ-гәыԥк, иахьаҭаху иаарласны ҳәа, абас ала, нас Џьгьарда иҳаман ҩ-гәыԥк. Аӷа хәымга илшарақәа акырӡа иӷәӷәан, џьаԥҳанылеи техникалеи деиқәшәан. Аԥсуа еибашьцәа адҵа хаданы ирзықәгылан Цагера ахы иақәиҭтәны амҩа хада иахьынӡалшоз аанкылара, дара ишырҳәо ала, аԥхьаӷацәа ргәырҽанӡамкәа рызнеира алшахеит. Абри аҩыза адҵа ҳаман, абас ҳаваланы ҳцаны нахьхьи ацҳаан, аихамҩа ацҳаан. Убра ҳнеин, убасынтәиала абри апосиолок зегьы ибылуа, иаҳбо зегьы, зегьы абас абранӡа ҳааит. Абра ҳанааи, ари атрассала иаарц иҟаз зымааӡеит. Хыхьла иаарцгьы анзыма, арҭ ҳшмаҷыз анырба, атанк анихалеит. Атанк халеит, ауаа машьынала, машьына рықәтәаны убасынтәи ихалеит. Астәи иааит, ҳакәшара аналага, ҳашьҭахьҟа ҳандәықәла, атанк хыхь иқәгыланы ҳалахысра иалагеит. Пулемиотла ҳалахысра иалагеит, гранатомиотқәа рыла ҳалахысра иалагеит. Аӡы ҳахьхыҵуаз абна, аӡхықә аҟны абас улбааны ухьыхало, дара рокопқәа аҟан, иҭацәын. Избанзар, иргәырҽаныҵәҟьазгьы урҭ рҭыԥқәа аҟан иҭатәаны иаҳзыԥшызаауан. Убысҟан хықәкылас иҳаман иара абаржагь ҳадкылара. Гәдоуҭантәи иаалақәахьаз ҳадкылара шьарақәа егьи иахәаԥшны, иҭҵааны, еиӷьны иаҳа аидкылара ҟалеит, избан акәзар, иара иҳауран иааз аџьаԥҳаны амашьына дуқәа ирықәҵаны, иаҳа иманшәалахеит, иаҳа даҳкылеит, аахагьы амоукәа, аҽакгьы. Аха хәыҷык ҵахарас иҳамаз, џьаԥҳаны абаржа иақәын, ҳара ҳаибашьцәа жәылара ицахьан, нас убри рызнагара, убри реиқәыршәара хәыҷык иаҳцәыуадаҩны иҳаман, избан акәзар, азнеирақәа даара ицәгьан. Аибашьра цон цхьынҵҟарала Лашкьындараӡа анаҩс, Цақьыр ҳахьаҿу, ирзынаҳҭиз арахьтә аганахь иаанхеит, нас ус изалымшеит дара аибашьцәа рҟынӡа. Ажәылара шьақәгылан ишәеизаны, аибашьратә ԥҟарақәа ирықәыршәаны, ахырхарҭақәа ишахәҭаз еиԥш иҭҵааны, аӷа хәымга ихырӷәӷәарҭа иамаз амчрақәа зеиԥшраз еилкаан. Ҳара есымша ҳақәызгоз, ахы ҳазҭоз абри артиллериа акәын. Ҳара иҳамаӡамызт артиллериа иҿаҳаргылоз. Аха иаан убыс, иульстәи ажәылара уалацәажәозар, ахҭарцәраан 10 иреиҳаны бронетехника ҳәа изышьҭоу анырцәаҳгоз. Убри иаразнак убра ишьақәыргылан иахьыз аха аҭыԥ аҿы ииаганы, нас аҷкәынцәа ақәтәаны ицон еибашьра. Уи абри жәытәнатә аахижьҭеи изааҵызшәа акәын аус шеицыруаз убри абронетехника ҳәа ҳзышьҭоу. Аԥхьатәи агәыԥқәа аиҿахысра анхацдырклак хара имгакәа ацхыраара роураны иҟан, аха иеиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи залымшахеит. Мчыла иеиҟарамыз аиҿагылараҿ ирылшоз зегь ҟарҵеит, ирацәаҩуп иҭадырхаз забџьар ргаз, аҵыхәтәанынӡа хацәнамырха иқәԥон. Кама Лашәриа лгәыԥ, Чегем ҳәа зышьҭоу агәыԥ, и Дельфин, уи Тамшьаа, Науачаа ҳәа ҳаблоуп. Убарҭ аҷкәынцәа ҳаиманы абри амҩаду аҩаӡахьы Висачи ацҳа ҳәа иашьҭоуп, убри аганала ажәылара. Убастәи ҳдәықәырҵеит ҳара, командирс дҳаман Бесик Ҵәыџь, Беслан Ҵәыџь, иахьа замминистр обороны иҟоу. Абри командируп рҳәан, командирс дҳарҭеит абра. В общем, ҳааит, апроводник дҳацын, апроводник Бебиан аҷкәын. Иаразнак ана ажәылара ҳандәықәла, иаразнак актәи аминуҭқәа рзы дыршьит. Аиҿахысра анҳацҳарклак, абра нас уахьынӡа изнеиуамызт, аха абрахь уже ҳанхалоз амомент азы Аԥсынтәи ацхыраара ҳарҭаран иҟан. Ҳанхьаҵуаз иааргазгьы боеприпасума, егьума зегьы абра обезьянопитомник убри ишҭаз иҭахеит, исыздырам, хәыҷык ацхыраара ҳагхеит. Зеицәаҳӡои, ацхыраара ҳагхеит. Абрахьынтә иҵегь ацхыраарақәа аҷкәынцәа уахь ала изымылбааӡеит, убрахьгьы ацхыраарақәа рмоуӡеит, ирҿаҳаит, иршьыз ҟалеит, ирхәыз ҟалеит, сыздырам, иара аоперациа еиҿкаан, сгәанала, иашаны еиҿкаан. Иҭарцәын, иқәгылаз адҵа наӡан, аха ус иаалеит ажәылара, нас Очамчырантәи еиҿагылаз ҳа ҳтәқәеи дара иаарышьҭызи хәыҷык рымчқәа иаарамхаӡеит. Убри ахьаҵра анаалоуп аҭахарагьы анаала ҳганахьала. Ну, аибашьра ахьцо ус иоуп, ас иоуп. Абаржа ҳадаҳкылеит Ажәытәтәи Кындыӷ ақыҭа, Тамшь ақыҭа, Аӡҩыбжьа ақыҭа, Дача ақыҭа ҭарцәын. Иашоуп, ари амза 16 инаркны 30-нӡа ицоз ирацәаӡоуп иҳацәҭахаз аҷкәынцәа, уамала рхы аадырԥшит. Ак ҳагуп, уи ҳамам, ари ҳамам ҳәа уаҩы ицәажәара ааӡамызт. Уи иахьа территориала, дгьылла актәи аполк иаҵанакуан, убри Лашькьындар инаркны Аӡҩыбжьанӡа, нас Кәыдры иҭаршәны ашьхақәагьы, аха уи иаанагаӡом актәи аполк ауп еибашьыз ҳәа. Ара имҩаԥишьыз, шамахамзар, мрагыларахьтәи афронт иаҵанакуаз, шамахамзар уаҩ дааӡам, уи Река инаркны, Беслахә инаркны, Тҟәарчал инаркны. Ажәылараҿ рымч мхо ианалага, ихьаҵтәуп ҳәа дҵар ауеит, ус еиԥш ҟамлар ада ԥсыхәа амамызт, инҵәо иалагеит рџьаԥҳаны. Ахьаҵрагь мариамхеит, аӷа дрыкәшан иааникылахьан алҵырҭатә ҭыԥқәа зегьы. Абри аӡхықә ахьынтә абас унҭаԥшуа, абри амхырҭа уналаԥш абас иаҟан, аӡы ҳахьыруаз уи ахаҳә ҵысуан, ахаҳә иҳашьклартәоз, аха уи иаҳцәыршьқәаз рацәаҩхеит, амхырҭа уахьналало аԥш абас иахьааҵысуаз, агранатомиотла илахысуан. Убри ҳанхьаҵуаз амомент даара ицәгьан, убысҟаноуп ианҳцәыӡ ҳара ҳқыҭа аҟны. Нас абри аибашьра иаартны, абри цәагьаранӡа, аҵыхәанӡа уҳәозар, абри аоперациа аҟынӡа иҳацәҭахаз ҳацәҭамхаӡацызт. Еизааигәақәаз, џьарак ҭыԥк аҟны иаақәаз рҽеибаркны, ганкахьы илбаауан, егьырҭ даҽа ганкахьы ҳалбаауан, абарҭ аснариад рылаҳаит. Аснариад рылаҳан, Заур Сақаниа ҳкомандир дашьит, Дима Папаскир дашьит, Сурам Басари усгьы аны дышьны аҩнавараҿы дышьҭан. Аӡхықә аҟны ҳахьлалбааз, Зурик Санӡаа ахы иқәшәеит, уи уа дҭахеит. Абас ҳгәи ҳалаӷырӡи еилаҵәо цәгьала ҳалҵит. Еиҳарак аԥсыҭбарақәа анҳауаз абри ахьаҵра аныҟалаз амомент азыҳәаноуп. Убри ахьаҵра аныҟалозгьы абраҵәҟьа нас ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны аҷкәынцәа, нас Лашькьындар аҷкәынцәа, ҳгәыԥ иалаз аҷкәынцәа, дара роуп еиҳарак исгәалашәо, егьырҭ аҷкәынцәа аҟан, аха 15-ҩык ауаа, иара Оҭар идҵала, Оҭар Бармаџьиа идҵала, добровольно ҳасабла, нас абри априкрытие ҟаҳҵартә еиԥш, аҭагылазаашьа раҳҭартә еиԥш. Дара ихьаҵуазгьы, нас, аӡыгәҭа ианнеи, хыџьара иҳакәшахьан, аӡыгәҭа ианнеи, уброуп еиҳарак аҷкәынцәа ахьҭахаз. Астәи аҷкәынцәа иаауаз рахь ала-дала аҩнқәа былуа, иаҳбон аҩнқәа былуа ишҩеиуаз, ҳаргьы Урыстәыла ҳалагеит, аха уа ҳжәылара ақәҿиара маиоуп. Ақәҿиара маиоуп, ҳзымцеит, ԥхьаҟа ԥыҭк ҳнаскьеит, убас 200-300 метр, аха ҳзымцеит, ҳхы ҳзышьҭымхит, нас аибашьра ӷәӷәахеит, аибашьра цәгьахеит. Уи са исҭахуп ҳәа ус ацара цәгьазар акәхап, хәыҷык иалымҵит, ҳзымцеит. Амашәырқәа ҟалеит, ҳрадист Ақәырсаиа ҷкәын мина дахаԥжәеит, ҳаҷкәынцәа ирхәоз ҟалеит, аӡәы, ҩыџьа, хҩы, ԥшьҩы, сеидру, ирацәаҩны. Ажәакала уҳәозар, ақәҿиара маиоуит ҳнаступление, ҳжәылара ԥхьаҟа ҳзымцеит иахьынӡаҳҭахыз. Ихьаҵтәуп ҳәа адҵа аншәо алҵра зеиԥшрахеи ашьҭахьҟа гьежьра? Ашьҭахьҟа гьежьра ҳара ҳахьааз аганахь уеизгьы-уеизгьы ицәгьаӡамызт, избанзар ҳа ҳахьааз амҩаду анырцә акәын, абрахь иаҟаз роуп зус цәгьахаз. Избанзар ала-дала, аҩа-дала, амҩала зехьынџьарала ирыкәшеит урҭ. Ҳара аҩадахьы, абни Висящий мост ҳәа иахьа убрахьала акәын ҳахьааз. Ҳара ҳҿы алҵра цәгьаӡамызт. Арҭ иалахаз, изыкәшаз ралгараз ацхыраара ҳәа акрышәзыҟаҵама? Ҳара ацхыраара ҳәа егьаҳзыҟамҵаӡеит, ҳа ҳзымааиӡеит арахь, арахь ҳааиуа иаҟаӡамызт. Изаамлазҭгьы январтәи ажәыларақәа, иҟамлазҭгьы марттәи ажәыларақәа, ииультәи ажәыларақәа, изаалаӡомызт абри сентиабртәи ҳәа иахьа иаарласны аиааира мш ҳазԥыларан иҟоу. Уи иаанагон аԥышәара, аилыргара, иҵегь аҽарӷәӷәара, еибашьра удырырц азыҳәан еибашьрак ухугахьазароуп. Аԥсуа еибашьцәа абысҟак ргәы шышуазгьы, ацәыӡ шрымазгьы, аԥсуа ихаҿреи ауаҩреи дмырӡит, иаадырԥшит ачҳара, еиларымгеит аибашьра иамоу аԥҟарақәа. Ҳауаажәлар иара ҳқыҭа аҟынтә иоума абраҵәҟьа иааган, иргәаҟны, нас икнаҳан, иршьхьан, абри, нас, ацәа цәгьан, убри азыҳәан абри, урысшәала иуҳәозар, нас, дерзкихеит абри ажәылара иҟалаз, иара ақыҭа ҭарцәны абри зегьы, убри аан иазгәасҭарц сҭахуп, абри ақыҭа ҳанажәлаз, нас, аӡәгьы игәы иҽанӡамызт, рхаҟынгьы ирзаагаӡомызт, абас иҳажәлан, ҳқыҭа иақәлан ҳәа, арахь усҟак ахырӷәӷәарҭа ыҟамызт, аха ара иҟалеит аҳәса рацәаҩны, нас, ахәыҷқәа, абыргцәа рацәаҩны, убри аан, нас, аҷкәынцәа абра еицыз зегьы-зегьы дара, сажәа шьақәдырӷәӷәар ҟалоит, дара зегьы еизганы, дхәыҷума, дбыргума, егьиума, убраҵәҟьа еиҳа иахьшәарҭамыз инаганы иртәаны, абас ҳхы мҩаԥаҳгеит. Абра иҳақәшәаз ауп аҭакәажә, нас абыргцәа, ахәыҷқәа, сеидру, уара узихсуа аӡәгьы даҳԥымлаӡеит, уабеихсуеи? Нас абра иааизаҳган, абраҵәҟьа шәыҩнал ҳҳәан, нас узлакьысуада? Клуб гылоуп, клуб гылан, уажәы абнараны иҟоуп, аха аклуб аҟны аҳәса, ахәыҷқәа, агьиқәа иаҟаз убырҭ ҳрыламкьысӡакәа, ламыс рықәҵаны, пату рықәҵаны иҟаҳҵеит, аӡәгьы нас дақәырхагамхо иаанаҳкылазы. Рыҵегьы еиҿҵакны убыс рҳәеит, аҳәса хәыҷқәа шәыркьымсын ҳәа, абаақәа рҳәеит, абаақәа кнаҳа ҟашәымҵан рҳәеит. Убырҭ, нас, аӡәгьы ҳакьымскәаны абас иҳаманы Иаанышәкылаз ыҟоума? Зыԥсҭаны еибашьуазу? Мап, ус иаҳҿаҳан иаҳшьқәаз ыҟоуп. Ақыҭа ауааԥсыра, ахәыҷқәа, аҳәса. Ааи. Ақыҭа ауааԥсыра, шәхыԥхьаӡара сгәалашәом, 10-15 рҟынӡа абас инаӡо, ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа аан, абас иаҳҿаҳаит, аха нас ҳаркьымсӡакәаны, абра ҩнык аҿы инаҵаны, иаҵәахны, нас ҳарԥырхагамхогьы убас ҳаҟан, ҳанцоз, нас дара ушьҭны ҳцеит, ҳанахыҵуаз. Уажәтәи акадраҿ ижәбо аибашьҩы идунеи иԥсаххьеит, аибашьра ианалага 50 шықәса дреиҳахахьан, иқәра шмаҷмызгьы абџьар кны ԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрылагылан, иара ари аҭыԥ аҿы иалахаз дыруаӡәкуп. Усҟантәи аамҭа агәалашәаратә хҭысқәа дырзааҭгылоит, аҭыхымҭа ҟаҵан аибашьра анеилга шықәсқәак рнаҩс. Ара ҳшынхаз уи ауп, абырсынтәи ҳаауан, аҷкәынцәа зегьы аҩнқәа рҽыршаны, аточкақәа ркит зегьы. Арсынтәи анҳажәла, шәышьҭахь шәхьаҵ анырҳәа, арҭ зегьы аҷкәынцәа кажьны са сзымцаӡеит. Ана уҟоума, ара уҟоума, ара уҟоума шысҳәоз, зегьы-зегь шәышьҭахь анырҳәа, зегьы ашьҭахь еихеит. Сшааиуаз Славик дацԥылеит Герхелиа. Славик, аӡәыр дыҟоума уахь аҩнахьы анысҳәа, ара аӡәгьы дыҟаӡам, зегь цахьеит иҳәеит, нас уеиха сҳәеит, аԥхьаҟа ҳҩызцәа зегь цахьеит ҳҳәан, иа, абраҵәҟьоуп. Абра ҳҭалеит, наҟ ҳцартә ҳҟамлеит, ҳразведчик, Лашькьындаратәиуп, Низбеи Шармаҭ. Уигь уа аснаряд иваҳан, ҳаԥхьа дкажьын, ҳаргьы ҳамшьҭит аснаряд, нас абра иама бзиак ҳакәшеит, уԥс ҳәан абрахь иаргьы дсырԥеит, саргьы сыԥан, суткак убра ҳҭатәан иаргьы саргьы. Иалахаз иреиуан, аха убырҭ ашәарыцара ахьрыхәоз ауп, дшәарыцаҩ бзиан Кәикәа рыцҳа ду, маӡала рхы дмырбаӡакәа рышьҭахьҟала иреиҩсны рыԥсы алганы убыс рхала инеит, рхы ҭамырхаӡакәа. Ари арԥыс Цагератәи ажәылараҿ иҭахаз зегьы дреиҵбуп, Руслан Есоглы, Лашькьындартәуп, ихыҵуан 15 шықәса, ианшьа-иԥа Альберт Гәниа иареи еиқәлацәан, ажәбатәи акласс адыркит ашықәсан. Аиҳабацәа ажәылара иргарц акәмызт, арациа иаддыртәалеит, аха аиҿахысрақәа ианрылага, ҳаибашьцәа ҳрыцхраауеит ҳәа автоматқәа шьҭыхны Цагера ихалеит. Руслан дызхнымҳәит. Ҳрыҳәо ҳарчо ирзымдырӡакәа агруппа андәықәла ашьҭахь ҳрыхьӡаны, ҳаршылакны алашьцара ҳҽалакны ҳрыццеит. Ахьаҵра анырҳәа ҳцон, шьҭахь абас иааихҵәаны аӡы ҳарны ҳцар акәын, уаҵәҟьа ҳаибабеит. Иара даҽа гәыԥк аганахь днеины аӡырырҭаҿы атәара иқәшәеит, сара ҽа гәыԥк аҿы. Аӡы ҳарит, аха амхыҭра ҳанаала ҳаицәыӡт. Ахаангьы ус акәын ишиоз, аибашьра еилгар, сара авоенная форма сшәысхӡом, исҭахуп Аԥсны аҭынчра ҩаӡа сшьақәгылаанӡа аформа сшәҵаны сҟалон. Иара ус аспорт бзиа ибон, боксиор, бокс дазҟазан. Амчқәа азхаӡомызт, иашоуп. Уи аҩбатәи аполк аҟынтә иаауан, ахԥатәи аполк аҟынтәи иаауан, уи зегьы аштаб хада аҟынтәи абас иӡбаны, иахьа инеиуа, уаҵәы инеиуа, уаҵәы ашьҭахь инеиуа, уи шаҟа даанхараны дыҟоу, планс имоу, зегьы абас ала еибадырны, уи абылтәы аҭахын, ахьчтәы аҭахын, аџьаԥҳаны аҭахын, рыфатә аҭахын, рыжәтә аҭахын. Ари зегьы еиқәыршәаны иуман, аибашьра уцозар, уи иманшәалоуп ҳәа узуԥхьаӡар ауеит, аха ари зегьы ԥшааны, ари зегьы ҳаиҿҿакны еицааҳамҵозар, аӡәы ихала имч закәхаӡом, полкгьы амч ақәхаӡом. Леон иорден занашьоу Манан Аршба аибашьраҿ лашьцәа дрывагылан, ирхәуаз ацхыраара рылҭон, аха абџьаргьы лкын. Аибашьра ахҭысқәа акыр ирацәоуп лыԥсҭазаараҿ, аха Цагератәи ажәылара даҽакы иалаҩашьом ҳәа дазааҭгылоит. Цагера, амза 16 рзыҳәан Цагера иҟаз зымбаз, зылала изымбаз, уи иахьеиҭеиҳәо изымариазар ҟалап. Сара исцәыцәгьоуп уи аиҭаҳәара. Избанзар, сылахь гылоуп ҳашьцәа рылақәа, рылақәа зырктәыс исоуз, заҟаҩы абас рыла ҭыххаа иахьухәаԥшуаз ацхыраара ахьсызрымҭоз, иааныжьны ацарада ԥсыхәа анаҳмоу. Сара зегь рышьҭахь абри Цагера ақыҭа иеицыз агәыԥ зегьы-зегь рышьҭахь иалҵыз соуп. Через, ну, 2-3 сааҭ рышьҭахь схала ақыҭа ахаҭа са исыздырӡомызт, абри ԥсҭазаара бзиа анаҟаз, иара ахьыҟаз ақыҭа амҩа здыруан, мамзар ахаан смааицызт, сымцацызт. Аха нас снатәо, снаато, сҩагыло, егьиуа, цәгьала, ну, Лашькьындар аҭыԥ аҿы џьара хыхь сханагалеит аԥсацәа, ну, ҳашьцәа ахьтәаз агәыԥ аҿы. Иҭахаз рыԥсыбаҩқәа аӷа инапаҿы иаанхеит, ралгара залымшахеит. Аибашьцәа иахьа уажәраанӡагь гәыҵхас ирымоуп, азхәыцра рцәыуадаҩуп, рҭахара аҵкыс ахгара шыхьанҭаз рыԥсыбаҩқәа ахьырзалымгаз. Иҟоуп аибашьцәа зашьцәа гәакьақәа аанзыжьыз, рааигәара инеиртә еиԥш изыҟамлеит. Убарҭ дыруаӡәкуп Аԥсны Афырхаҵа Адгәыр Воуба, иара акамерахь ацәажәара мап ацәикит. Иашьа Адгәыри Џьамбули аҩыџьагьы еивагыланы еибашьуан. Даара ихьанҭоуп уашьа данувыршьаауа. Адгәыр даннеи, нас азныказ ирзалымгаӡеит аҷкәынцәа, даара иаҳцәыхьанҭан, илахыԥшылара ҳцәыхьанҭан, аиаша шәасҳәап, абра Цагера иашьа дивыршьааит. Ашьҭахь нас ҩымш-хымш аныбжьыс иалыргеит аҷкәынцәа. Џьамбул рыцҳа дшыршьыз ибеит Топа. Аха ари еибашьроуп иҟауҵои ҳәа Топа даанымҿасӡакәа Топа дҳаццеит иҵегь наҟ. Аибашьра ҳахьцоз дҳаццеит, иашьагьы уа дыршьит, егьи ихьӡуи Аматуа, Ибрагим рыцҳа уа дыршьит, аԥхьаҵәҟьа ҳанжәылоз амомент азыҳәан Џьамбул дыршьит, Ибрагим дыршьит. Пузик Џьынџьал рыцҳа, нас ҳанжәыла ашьҭахь далган дшаҳгозы, ииахда, абри ииахда ишьапы ииахдаҵәҟьа абри ақәшәан, уи иашьа абас игылан ицон, иҿаҳҳәеит, аха сныжьны ишәцеи иҳәон иара, аха ахәыҷы 19 шықәса зхыҵуа дкажьны цашьас иҳамааз, иҳалшоз ала даҳәазын даҳгеит. Аркади Чачхалиа рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, абра дҭахеит, аха Аркади Чачхалиа аӡы дырҟьеит, аӡы данырҟьа ашьҭахь, ҿыц-ҿыц ибжьы наҳмаҳа, абра дыҟоуп Мурман Ԥсардиа, абра дыҟоуп, абра аҷкәынцәа иҳацыз Ҷқәықә Матуа хәыҷы дыҟоуп, Надар Алиоша иԥа дыҟан, егьи Наурыз Ашәба дыҟан, зегь сгәалашәом, Доча дыҟан, Матуа Арымаҳә, егьи абас аҷкәынцәа еицқәаз аҟан. Ҳаннеи, сааихагыл, санааихагыла, абра иган аҟынҵәҟьа абра иқәшәеит, хык, аха ашьагь цқьа имааӡеит, сиҿаххын, ас ас ҟасҵеит, агәыргь иласҵеит. Сиҿаххын, илақәа ҭахыха дааҳахәаԥшит, уаҳагьы аамҭа. Дышьҭыхны, Мурман дахьыҟоу Ԥсардиа иҳәа, дышьҭыхны хәыҷыкгьы сиҵалан снаскьеит, аха дхьанҭан, дуаҩы наӡааӡан, даҳзымгеит. Цагьара ҳанажәырҵа, сашьагьы убраҵәҟьа дҭахеит. Сашьа снапала деиқәкны, сихыҵны, убыс сымцар ада ԥсыхәа амоуит, сашьа убра дныжьны. Сашьа иеиԥш уа 13 ҩуаак ааҳцәынхеит Цагьара. Уаҳа ԥсыхәа ҳамамызт, ихәыз алаҳгон, иԥсыз дныжьны убыс ҳцеит. Аркади Чачхалиа амҩа дахыган абна даҵәахны ишагьежьуаз, убри Аркади Чачхалиа дырзымгаӡакәа инхеит, Пузик Џьынџьал дырзымгаӡакәа инхеит. Пузик ҳәа иаҳҳәон, убри дырзымгаӡакәа инхеит, егьырҭ 12-ҩык ргеит. Урҭ 12-ҩык ргеит. Абра зегь ԥсы ашьын. Абра БМП-қәа ирыцраҳәаны еизганы, абра џьара еизганы ишьҭарҵеит. Ралгара шәазааҭгылар сҭахуп, рымхратәы шԥаҟалеи? Рымхратәы нас ара иҭакқәаз, егьиқәаз, ишьқәаз, арахьтә иганахь ирымақәаз заҟанагьы, нас ара ақыҭақәа егьиқәа иахьаҟақәаз, иҭакны икны измақәаз, абарҭ цхыраарыла абра Кәасқьа иҳаԥсахит, зыԥсҭазаара раҳҭаз ыҟоуп, ишьыз ираҳҭаз ыҟоуп, абас обмен ҟаҳҵеит. Аветеранцәа ахьааргоит иҭахаз рҩызцәа, дара рхаӡыргара акәӡам изышьҭоу, рҩызцәа рыхьӡқәа рхамышҭларц рҭахуп. Ибрагим Матуа, Џьамбул Воуба, Аркади Чачхалиа, Заур Ԥсардиа, Азнаур Џьынџьал, Заур Сақаниа, Ерик Осиа, Низбе Шармаҭ, Гарик Бебиа, Руслан Есоглы, Оҭар Мерцхәлаа, Геннади Санӡаа, Басариа Сурам, Ҷалокәуа Зураб, Папасқьыр Дмитри. Иазгәаҭатәуп Ибрагим Матуа сентиабр 15 рзы ишихыҵыз 19 шықәса, адырҩаҽны иара дҭахоит. Ҳара ҳаҟанаҵы, ҳара ирывагылаз ҳаҟанаҵы урҭ хашҭра рықәӡам, изызҳауа абиԥарақәа, убарҭ рыхьӡқәа кадмыршәыртә еиԥш аҭагылазаашьа рыманы, аизҳара ҟало аԥсадгьыл, аиааира амш ду, Аԥсны жәлар абри сыԥсадгьылоуп ҳәа изыԥхьаӡо зегьы, иԥсы ашәҭра, акакаҷра, аԥшӡара зҭаху зегьы аиааира амш иадныҳәалазаат, агәабзиара, агәамч рымазаат зегьы. Наунагӡа убри аиааира ҳамазаат, уаҳа аибашьра анцәа ирзаумган, ҳаибашьцәа ҳәа ус профессиа ҳасабалашәа иҟалеит, аха уи зегьы ҳашьҭахьҟа иаанхаат, ҳаԥхьаҟа ҳауаажәлар изыԥшу зегьы абзиара иатәхаат, аманшәалара иатәхаат. Агәреибага ҟалаат, ауаҩԥсы игәра угозароуп, аизааигәара ҟалаат, ҳаԥсынра иазҳаит, ҽаанбзиала шәниа. Аизҳара анцәа иҟаиҵаат, уаҳа аибашьра анцәа иҟоумҵан, аҷкәынцәа ӷьеҩцәа роуп, иҭахаз роуп агероицәаҵәҟьа. Убырҭ рыԥсы ахьамадоу адгьыл анцәа иаҳцәымыӷӡан анцәа сиҳәоит. Ԥшӡала анцәа шәҟаиҵаат зегьы. Анацәа зхәыҷқәа ҭахаз, аҷкәынцәа зашьцәа ҭахаз шәеихырхәаны иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, исылшо убри акоуп. Ҳара иаанхаз ҳнапы еикәыршан пату еиқәҵаны, ҳҳәатәы хаибаҵаны, иахьа ахар ҳамаӡамкәа ҳшыҟоу Анцәа иҳанаиргӡаат. Ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы, ахақәиҭра азыҳәан зхы ақәызҵаз, ишәзыбымбылхаат ҳадгьыл, џьанаҭ гыларҭас Анцәа ишәиҭаат, шәыхьӡ ҳхамышҭуа Анцәа иҳәаат, хьтәы нбанла аҭоурых шәыхьӡ шану жәдыруазаат. Аԥсрақәа зегьы еиԥшӡам, хьыӡла аҭахара аԥсуа изфырхаҵароуп, уахьзынамӡо ҳаракыроуп, хьӡы игарцоуп ахаҵа дзиуа, иҳәеит апоет. Зыԥсадгьыл азы зхы иамеигӡаз рыхьҵәыуара аҭахым, иԥсхьоу реиԥш рызхәыцра иахәҭам. Урҭ ирҭахыз, иззықәԥоз Аԥсны аҭынчра наӡоуп, уи ахә шьаны, аԥсҭазаара ҳацгәырӷьан ҳнеилап ԥхьаҟа.